man bhfuil Microsoft Office a go bun úsáid as LibreOffice. LibreOffice an úsáid a go deo agus tá sin úsáid agam sa chuile láfaí láthair agus déine sé achris mai ar Microsoft Office. Dégan an nuair a aon duine riomhar a fáin siad beidir blian saor an aisce ar Microsoft Office agus sin gaith siad aithnuach in dhéana ar nó Microsoft Office a cheannacht agus is ga é a cheannach go leanúnach in ag na mísa nó in ag na blian inis le Microsoft 365. Ach, an rud atá an na LibreOffice atá saor an aisce atá go homlan comhoiriúnach le Microsoft Office agus gur féidir é íslódáil. So tá cinál Microsoft Word, Excel, PowerPoint agus Access ar fáil ann. Se an snásta go deo, agus ein rud in dhéanann tú in Microsoft Office is féidir é a oscailt in LibreOffice agus an bailach eile thart. So se an úsáideach ar an gcuí sin é braintear Windows, Mac OS, Linux, ein choras a choribí, agus ní amháin sin ceanna na clasannaí beag atá sin pacaiste seo na gur féidir é a chur ar maide beag USB agus an sin má dhéanann tú an maide beag sin phlogáil isteach in reverbí. É brion LibreOffice leda chu document ar riomhar ar choribí timppel na crinne ein cinál riomhar ein cinál choras so an waig go deo. Agus tá sé fáilin céad san níd ag teanga gaeilge san áireamh tá litreoir, gramador agus tesóirs ar fáil in gaeilge ar brion PDFs agus EPUBs agus ga cinál cód ar féidir smaoine faoi. Bhfuil míhaanta sí bíbant leis. Is tócha an príomh míbhantáistetá na nachhfuil an bidir an takeíoch céine ar fáil so níl helpline gur féidir fónáil so is má bhín deacreachtaí agat ach le bheith onracha is beag deacreacht a bhí agam riamh leis an pácaiste seo agus tá ag buint úsáide as ó bhí gabhíle sa cethar an mar sin rud a rinnemer san acadú siar an gabhíle sa cethar na rinnemer astrachan ar Open Office agus rinú Ferbert ar Open Office agus tá sin nig tiontu isteach in LibreOffice. So tá buint úsáide as le seach flin déag na mar sin agus ní fiber bí leis, you know, so an úsáide.